Tu'u sakali, tana'o sakali, tunti sakali, baca sakali, sakali wali, losa sakali. Midi mena. Ake ku rawi nggomi doho ke, kau mai sakola mai tana'o ma lao rawa. Lu'u sakali, losa sakali, au di ndadi nggomi doho ke, ma kandake si rawi menamu. Lu'u sakali, losa sakali, tunti sakali, sakali wali, tana'o sakali, baca sakali, sakali wali. Cou ma ngango rawa sakali wali re? La Klose, Pa, la Klose, Pa, la Klose. Nggomi Klose, maju. Nggomi ake ncau. Ole sakali. Ala, Pa, ala, Pa, ala, Pa. Mai. Ala, Pa. Ala, Pa. Ira. Ala ncir, Pa. Ala. Ira. Ala. Wati si tiram karawi wali pu nggomi re Klose. Nggomi doho ain wara ma batu la Klose. La Klose lu'u losa pa badena re. Mai ta tana'o sakali. Ngena ita. Ngupa ngango ita re. Guru Joni, nahu moda pitiku ke. Moda tabe wali pitim Guru Bai? Terakhir moda piti nahu re, wunga doho dua labo nggomi si Guru Joni. Alae, ti badek nahu Guru Bai, tiwara masalana. Alae, nggomi doho ma wara tiwara ma eda piti Guru Bai? Tisi wara ma ngaku ade weki nggomi doho ma wara, lete nahu sara lete karamba mango nggomi doho ke, nahu ma ngoa wa'umu. Mada, Pa, mada. Eda mada Guru Joni weha piti ita. Nahu? Hah? Ti badek nahu Guru Bai e, fitnah la Klose re. Ando na'e fitnah. Silin ta buku re, mada ra eda mada ku ra wehana. Hah? Coba nam tio coba wa'u aka bukun ke. Ta ake, Pa, re, ta ake. Alae, ake piti nahu re. Hah, nggomi romo ma weha piti nahu ke? Ala Rumae, ake wara weli ke susu ana piti nahu anae, wara eda poda. Ba bau ncau ke? Tio pa rawi Guru Joni weha piti nahu ke, ando romo. Lu'u sakali, tunti sakali, baca sakali, lu'u losa, lu'u losa, lu'u losa.